Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün eve dönerken şöyle güzel güzel evlerin arasından geçiyordum. Kamerayı yerleştirdim. İnşallah yerinden düşmez. Eski kameranın şeyi vardı, sabitleyicisi vardı. Onu eski arabada unuttum. Yani satarken unuttum. Takılmış kalmış orada. Ondan sonra bir tane daha almadım. Biraz sanki kamera açısı eğri gibi. Şurada durayım, tekrar onu da düzelteyim. Dedim buraya kadar gelmişken bir kahvede çay may falan içtim. Bir kahvede çay içmek ne demekse öyle şeyler yaptım. Kahvede kahve içilir. Ben çay içtim kahvede. Ondan sonra eve de giderken dedim bari şu güzel evleri de çekeyim. En azından bir tane böyle ufak bir yol videosu olsun. Burası Shepherd Drive diye bir cadde var. Uzun bir cadde. Onun ara sokaklarından bir tanesi. Gene böyle enteresan güzel güzel evlerin arasından geçiyoruz. Tabii böyle de çok görülüyor mu bilmiyorum. Belki elimle tutsam daha iyi olacak kamerayı. Bir de onu deneyelim. Bazen de böyle şey oluyor. Bir kere öyle oldu. Bir adam şey yapmıştı. Yani durmuştu, önüme kesmişti. Önüme sürmüştü. Arabayı durdurdu. Ya sen de benim görüntülerimi çekiyorsun. Ya dedim ben yani video çekiyorum. Yolları falan çekiyorum. Da seni özellikle çekmiyorum. Geri zekalı dedim yani. Tabii geri zekalı diye. Ama dedim istiyorsan bakabilirsin yani. Sadece sana özel bir bekliyorum orada. İstiyorsan eğer çıktıysan da orayı silebiliriz dedim. Şey yapabiliriz. Ha yok pardon falan dedi. Beni çekiyorsun zannettim dedi. Dedim yani ben dedim şeyden geldim. Bayağı uzak diyarlardan geldim. Hani seni de tanımıyorum. Seni de çekmem için özel bir neden yok cümlesini kuramadım. Kursaydım. Beyinsizin suratına yapıştıracaktım. Ya aptal herif, ben seni niye çekeyim yani? Senin ne özelliğin olsa da niye çekeyim? Benim için bir özelliğim var. Senin kendi özelliklerin olabilir de bana ne? Her neyse. Ondan sonra böyle bir hoş sohbet geçmişti aramızda. Gösterirsem yani her yer güzel, sağlı solda her yer güzel şu anda. Neyse bir tarafa fixlenmekte fayda var. Daha iyi. Sağ tarafta çok güzel, sol tarafta çok güzel.
gidelim. Evet. Bazen böyle şeyler oluyor yani. Daha önce her mahallenin kendi özel korumaları var. Ben sizin şeyi artık yetkilerine kadar bilmiyorum. Polisi bir yetkileri var. Hiçbir şey yapıyorsunuz. Silah çekip şeyi var. Belki yürümek zorundayız yani. Burada patronlar var. İşte devreye diye tanımlar. Devreye diye. Patronların yetkisi var. Üstünde genelde her yer böyle işte cetvelle çizilmiş yerler olduğu için buralar biraz farklı yani. Buralar böyle biraz dolan başlı. Kendi yolunu bilir. Diğer sokaklara gidiyor. Arabalar geliyor. Hala geliyor. Gelmeye devam ediyor. Biz de çıkıyoruz. Evet, yine muhteşem evleri önünden geçiyoruz ve daha da muhteşem evleri önünden geçeceğiz. Daha sonra daha muhteşem evleri geçeceğiz. Ondan sonra çok daha muhteşem Kirby Drive diye üstünde yazarsanız onun tabii ben kuzey tarafındayım şu anda. Kirby'nin kuzey tarafındayım. Ona bağlı ara sokaklarda dolaşıyorum. Gündüz gece misali. Arada da böyle çılgın esprilerimle izlenme oranını arttırmaya çalışıyorum. Tabii bir Cem Yılmaz benim kadar olamıyor. Pardon. Ben Cem Yılmaz kadar olamıyorum ama kim kadar ne oluyorsa onun hakkında yorum yapamıyorum. Evet, duralım burada çünkü bir bisikletli geliyor. Bisiklet halimiz geçtikten sonra yolumuz boş. İstanbul'a tekrar benim sağdan çekiyorum. Bu arada şöyle gidiyoruz. Shader. Karşıdaki evleri burası Lazy Line. Muhteşem bir yer burası var ya. Gizli bahçe gibi bir yer.
kişi beni izliyor. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Burası sağlı sollu şatolar var burada. Hakikaten şato. Lazy Line diye bir bakın, burası böyle ortasında yuvarlak bir tane böyle bahçe gibi bir yer var. Sağda solda yani herhalde her evin odası görülmüyor zaten. Evler görülmüyor. Şu arkalarda evler 15-20 odası vardır yani minimum. 15-20 odalı evlerdir. Ev demeyelim artık. Şato diyelim bunları. Zaten kapılarında hiç yazımız falan da yok gördüğünüz gibi. Zaten ne yazacak ki Murat kapısında? Adam evin kapısına ne yazacak yani? Bir de sen ilginçsin. Şurası böyle ortada yuvarlak bir bahçe var. Burada her sıcak olduğunda özellikle falan insan spor yapmak falan böyle geçer. Evlerin kendi içinde, buradaki evlerin kendi içinde golf sahası falan var. Artık öyle tarif ettim hani burada nasıl evler olduğunu. Ya bırakın havuzu, saunasını, bir tane arkada görüyor bilmiyorum ama bunların bazılarının kendi golf sahası falan var arkadaşlar. Ya biz 3 oda bir salon bir evde yaşayan insanlar olarak genelde hepimiz öyledir yani. Daha da 2 odada yaşayanlar var. Şu anda ben de 1+1'de oturup yaşıyoruz. Hani bırak golf sahasını, biz kendi odamız olduğu zaman zengin hissediyorduk kendimizi. Yani 3 odalı bir salonun bir ev, kendi odamız olduğu kendimizden zenginiz değiliz. Diğer insanlara göre zenginiz falan diyorduk. Buradaki evlerde şu artık gördüğünüz ev bence normal artık oluyor onları gördükten sonra. Her neyse, biraz önce bahsettiğim yerdeki evlerde evin kendine ait golf sahası var. Kendi golf sahası. Oaks Golf Kulübü, şehir kulübü. Onlarla dönüyorum arkadaşlar. Oradan dönüp çıkacağım. Gördüğünüz gibi şehir kulübü yani, ya kulüp yani burası. Sosyal kulüp mü diyelim, şey mi diyelim. Burası yani yüzme havuzu da var. Golf kulübü de var. O kulübü de var. Bu kulübü de var. River Oaks diye geçiyor. Houston'da. O meşhur yani buralar hakikaten semt olarak bayağı pahalı yerler. Fiyatlara ya Murat ne kadar pahalı olabilir ki diyenler, fiyatları bir Zilow'dan falan baksınlar. Telefon numaram 0997658873210.
de buralarda yaşıyor. Yani biz niye bunların aynısını Türkiye'de yapamıyoruz? Türkiye'de var tabii ki yani böyle güzel. Birçok yerlerde bazı yerlerde kısıtlı sayıda da olsa var yani. Bu arada yağmur başladı. Şöyle otomatiği açalım. Bitmiyor ki, sağda solda bitmiyor yani. Ben size hiç böyle yerlerden çıkmadan atıyorum 5 saat boyunca üstünde gezdirebilirim. Tekrar biz yana çevirelim. Faydası olsun. Yılbaşında falan süslemeleri falan oluyor. O kadar güzel oluyor ki. Muhteşem. Şuraya bir kaçırdım. En az 4-5 kadar var. Yaban kuşu var. İçinde artık şair olmak istiyorsun, yazar olmak istiyorsun. Piyanist de olabilirsin, aktör de olabilirsin. Çünkü kendinle ilgili o kadar çok zaman oluyor. İlk baştan beri izleyenler anlıyor. Türkiye'de yaşadığında işte trafiğine mi kalmasak, şunu mu yapmasak, yok ertesi gün şuraya gideceğiz, aman şunun hazırlığını mı yapalım, bunu mu yapalım, şöyle bakar mısınız? Böyle işte yani. Tabii her yerde bu kadar rahat değil de ama genel olarak şimdi şeye gireceğiz biraz. Yani olsun o kadar artık da. Daha ne olacak? İnsan, 5 milyon insan yaşıyor burada. Bazı yerlerde tabii ki olacak. Artık ne olması gerekiyor? Yok orada şu var, orada bu var. Bazı insanlar var, onlara şey dersiniz mesela. Yani ya bak dersin, burası böyle, burası şöyle falan diyor. İlla ki bir şey bulur. Yani ona bir şey bulur. Ya der ama sen öyle söylüyorsun ama orada da şu var, orada da bu var. Yani, hakikaten öyle insanları ne çevremde bulunduruyorum. En sevdiğim insanlar yani. Böyle eninde sonunda her şeyden bir şey çıkartan insanlar vardır. Ben niye o kadar çok sevmiyorum biliyor musunuz o tür insanları? Çünkü yani ya kötü, ne bileyim, gözlemcilik tarafım fena değil benim. Ya oturup böyle kötü hayatları da görüyorsun, imkansızlıkları da görüyorsun. Ulan ben 18 ay askerlik yapmışım Tatvan'da. Şimdi orada hafta sonu bizi askeriyede şeye çıkamazdık. Çarşı izni yoktu. Çarşı izni çıksa zaten küçük bir yer. Orada gidebileceğin
2-3 tane ne bileyim çay ocağı var, pastane var. Başka da bir şey yoktu. Ya oralarda 18 ay yaşamışız. Hayatın zorluklarını iyi kötü görmüşüz. Görmeye de devam ediyoruz gerektiği zaman. Bir de gözlediğim için görüyorum da. Yani hastanelerdeki durumları da görüyorsun. Onları, insanların çektiği şeyleri de görüyorsun. Onları gördükten sonra onların aklında bir yerde kalıyor. Aklında bir yerde kalıyor onlar. Ve kaldıktan sonra da böyle yerlerde yaşamaya başlayınca da ya diyorsun artık muhteşem ya. Ufak tefek şeyleri görmüyorsun. Görmemezlikten geliyorsun. Ya ufak tefek şeyleri görmemezlikten geliyorsun. Ama dediğim gibi eğer hayatında hiç böyle zorluk çekmemiş olan insanlar varsa benim bu çektiğim videolarda da veya başkalarının çektiği videolarda da şey diyebilir yani aman siz buraları gösteriyorsunuz da ama buranın da busu var, buranın da şusu var. Ya hadi git oradan ya. Varsa o zaman sen gelme yaşama buralarda. Sen git altın kaplamalı evde mi oturmak istiyorsun? Uzayda mı yaşayacaksın? Git oralarda yaşa. Yok onu beğenmez, bunu beğenmez. Ha, bu arada dediğim gibi Yağmur'un belki ilk atıştırmalarına denk gelebilirsiniz demiştim. Ve denk geldiniz. Şimdi buradan şey yaparız. Gene bir ara sokağa girelim. Yağmurlu bir ara sokağa girelim. Oradan da şeyi göster. Bu arada tam Uptown'dayız. Şu Uptown'un plazaları. Şu anda tam Uptown'dayız. Ne yapalım? Şuradan sağ yapıp oradan sağ sol yapıp oradan sola sağa gitsek, sağdan sola gitsek her türlü numarayı çekebiliriz yani. Evet, bu kameranın yeri şurası falan olmalı. Evet. Yukarılarda dönüyor. Yukarıda tutalım. Şu Sage miydi? Burası neresi? Ha burası değil. Postaydı burası. Burayı boş ver bak. Şurası neresi? Şuradan bir sağ yap mesela. Ara sokaklardan gidebiliriz. Var mı sağa gidilecek ya? Bak. Allah hakikaten Sage'e gelmişiz. Sage Road. Tamam mı? Okay. Tam right yaptık. Go straight ahead and one quarter. Turn left. Kendi kendimin navigasyonuyum. Mesela şuradan girelim. Yine bir sol yapalım. Gelen giden var mı? Dediğim gibi gene güzel evlerin oralarından, aralarından dolaşıyoruz. Burada biraz şeyin hızını fazla yapmışız. Yavaşlatalım. İşte yavaşlatalım. Şöyle yapalım. Bir kat daha oturalım. Evet, burası Tanglewood. Ve bir sağdan gidelim o zaman. Şuradan gidelim sokağa. Nasıl yağmur, yeşillikler içinde. Bakın hala yürüyenler de var. Yağmur yağıyor ama yağmur yağıyor, seller akıyor ve hala insanlar yürüyor. Hakikaten burada bazen de seller de aktı oluyor yani. Şöyle sonuna kadar gidelim, oradan geri dönelim. Sakinliğe bakar mısınız ya?
ilginç şahıs diye haberimiz çıkacak yarın bir gün. Allah korusun. Abi tamam, yol herhalde ıslak ama senin de yaptığını Konyalı Murat yapmaz yani. Burada arabalar gidiyor, sen yoldan niye gidiyorsun? Bu hoş bir şey değildi. Deminki yaşadığımız olaydan dolayı özür diliyorum sizden. Kendi kendime. Şöyle bakıyorum da yağmurluyken de fena çıkmıyor görüntü ama yine de fazla da uzatmamak lazım. Fazla da uzatıp dengeyi bozmamak lazım videonun süresini. Şöyle biraz daha dolaşalım. Şu ileriden soldan U dönüşü yapıp şuradan, zaten bu yolda dönecek gibi. Hadi ben döneyim buradan. Evet. Bu sinir. Hatta dönüp şuradan karşıya geçelim. Bakalım oralar nereye gidiyor. Ara sokaklara girdik şu anda. Evlerin arasına girdik. Şimdi raka çıkmışız. Tamam, buradan bir yerlerden daha içeriye girelim. Burası da yani ana cadde gibi bir yer. Çimdirak Road. Evet, sağ taraf bayağı yoğun. Ben sol tarafa gireceğim. Sol taraftan da gelenler var. Sağdan da gelenler var. Şurası boş gibi. Fırla oğlum. Evet. Geç. Çabuk. Evet, burası göl banyoları olmuş. Şuradan sokağa girebiliriz mesela. Sugar Hill. Sokağın ismi. Sugar Hill sokağına giriyoruz. Şimdi soran olur ya, madem sen 1,5 yıldan beri Amerika'dasın, Sugar Hill ne demek? Vallahi şekerim tatlım demek galiba. Bilmiyorum. Bakmam lazım. Çok kafamda tutmak zorunda değilim yani bunları. Şekerim tatlım sokağına girdik. Bu sokağın ismini kim verdiyse. Şeye gelmişiz, Bering'e. Bizim eve gelmişiz bu. Bering Drive'a gelmişiz. Vay. Bu kadar çabuk mu geldik ya? Ben daha gideceğiz zannediyorum. Niye böyle oldu? Neyse. Şurası da şey. Lewisons dediği sağ taraf. Defin hizmetleri şirketi mi diyeyim artık? Cenaze hizmetleri şirketi. Yalnız bayağı eski bir firma herhalde. Evet, 1900'lerden 40'lardan mı 50'lerden mi ne? 5-10 tane limuzinleri var. Yani törenler yapılıyor ya, cenaze törenleri falan. Onları yapan firmalardan bir tanesi yani. Hani tek firma demeyelim de. Şimdi işte abartmış oluruz biraz. Millet abartmayı sevdiği için. Ya bu gördüğün yer aslında tek firma. Tek firma değil canım. Evet, bizim
sokağa gelmişiz hakikaten. Eve doğru gidiyoruz yine. Bazıları diyor ki Houston'un yolları kötü. Tamam kötü yani, şuralar kötü. Bence daha iyi asfalt yapılabilir buralara. Yani yaşama o zaman burada. Beğenmiyorsan yaşama. Git sen yolları iyi olan bir yerde yaşa. Ben beğenmiyorum orayı çünkü kötü. Git yaşama hocam. Sen kendini nereyi layık görüyorsan git orada yaşa. Sana da kimse vermiyor, madalya vermiyor burada yaşadığın diye. Houston'da yaşadığınızdan dolayı size Houston Fahrilik madalyası diye bir madalya yok. Maalesef yok. Olsa ben kendim bizzat alıp size göstereceğim. Evet, kendi kendime biraz hatırlattım, bu adam falan diyecekler şimdi. Yok vallahi gayet keyifliyim, çalıştım, yoruldum, gözlerim ağrıdı falan. Gelirken de videomu çekeyim dedim. İçerik üretiyorum, YouTube'a içerik üretiyorum. YouTube bana aylık 0.50 cent layık görüyor, sağ olsun. O kadar ben canımı dişime takıyorum. Adam beni aylık 50 sente çalıştırıyor. Vallahi ben yapacağım ya. İsyan, baş kaldıracağım. Bunu ne diyeceğim? Kardeşim ya biz çalışıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Bize verdiğin para bu helal mıdır yani? Lütfen. Benim üzerimden 5000 tane reklam yayınlıyorsun. Bu nedir ya? Söylemiyor ha. Ya arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Yağmur bitmiş durmuş. Ben hala silecekleri çalıştırıyorum. Bu silecek de bedavaya çalışmıyor. Bunun da bir gideri var. Sileceklerin bedavaya çalıştığını mı düşünüyorsunuz? Silecekler neyle çalışıyor? Silecekler elektrikle. Arabanın elektriği nereden geliyor? Benzinden. O zaman silecekler benzinle çalışıyor. Evet. Kimse bana iddia edemez sileceklerin elektrikle çalıştığını. Silecekler direkt benzinle çalışıyor. Benzini arabaya kim koyuyor? Benzini arabaya Murat koyuyor. O zaman silecekler Murat'la çalışıyor. Düz mantık. Murat ne yiyor? Murat arada sırada biber soğan yiyor. O zaman silecekler biber soğandır. Evet. Biz geldik. Şuraya gireceğiz biz. Videomu seyrettiğinizden dolayı teşekkür ederim arkadaşlar. İşte böyle. Şimdi bakacağım. Eğer çok kötüyse, görüntüler çok kötüyse yapmayacağım. Böyle fark edersem arkadaki direği bagaja alacağız galiba. Şöyle yapalım. Şuradan kameradan görüyor musunuz? Evet, direği kurtardık galiba. Çok da emin değilim, görmüyorum bu anlar şeyden. Galiba kurtardık. Ama bu sefer bu adama çok yanaştık ya. Çok saçma bir şey yaptım. Soldaki adama çok yanaştım. Tekrar. Şu pencereyi açarsam görürüm ya. Oha, çok milimetresin Murat'ta. Güzel. Güzel. Tut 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 tut. Havaya uçacağız şimdi arkadaşlar.
Abi ben çok iyi park ettim. Bakın. Şu sarı çizgi benim alanım. Adam o sarı çizginin dibine girmiş yani. Ben ne yapabilirim ki? Ben gayet güzel park ettim. Parklarımız falan okey. Arabamızı park pozisyonuna alalım. El frenini çekelim. Ve videomuzu bitirelim. Seyrettiğiniz için çok teşekkürler diyorum. İnşallah yani canlı yayında yapacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.